martang yang mahita. Dame ni debatana sumurun sian saluhu na roha ima na mangaramoti ati-ati do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debatani hita ima na tersurat di buku Efesus bidu 2 ayat 1 ayat 10 songonoma hatani debata. Malua sian asini roha. Hamu penung ngamate hamu na julu hinorohon ni akka pangalosion doho dusamuna. Akka na niulahomuna marguru tutiki ni hasianganon. Manghutul lomo-lomo ni namarhuaso di awang-awang. Imatoddi na mangula nuaing di bagasan akka anak na susiat hata. Rapun nasida donang hita sasudena na julu mangulaon akka hisap pisa ni daging ta. Di nata turut lomo-lomo ni dagingi rodi sakka-sakka na jadi anak siri masa do hitan sian bakku hian duson akka na asing. Alai anggo di bata para siroha bulu do jalapar holong roha na balga maradupun kita. Jala rapun Kristus do di pangulu ibana hita akka naung mati di bagasan akka pangolosion nasian asini roha do uban nama luaham. Gabe rap di pangulu jala rap di pabakit hita tuwonggoman banwa gijang di bagasan Kristus Yesus. Laos patuduhonon nado di akka tikki nanang rodo pe surung ni hamoraon ni asini rohana. Di habasaun nai maradupok kita di bagasan Kristus Yesus. Aisian asini roha do ubain nama luaham. Dala kaporsiaun. Jala dada binahimuna siliu-liu ni di batadon. Datu siap parulau ni asa unang adong nama mujidiri. Ai jadi-jadian nadu kita. Akan hati nopani di bata Kristus Yesus asa marulona dingga kita ay akkaido di paturi di bata hian asa taparangi huning iman sahana dihamuna donga saha porsiau di bagasan Yesus Kristus molo tapamana sudi isi ni buku bidu 2 tarida do disiparu kilo ni apostoli mamering akka namasa na dihuria di Efesus. Dibuha apostoli do surat na marhiti hata na pesimis taringo tu parngulu ni jolma. Taringo tu parange do pabayanan nang suhar selomo ni rohani di bata. Ala hola mangihuton hagiot do sakap-sakka na adong di tanoon. Ada kolani dupe di suraton apostol Paulus do ima taringo tu na ditariason las ni rohani di bata taringo tu sakap optimis do ibana marnida sakka ni di bata. Jala di bido masetakas do di patari dao si Paulus. Ima taringo tu jol mana buruk na taringo di portibion dohot hajol mau ne baru alani pasu-pasu di pitori di bata di bagasan Yesus Kristus. Jala molo taida di hamak kadongan takas do di ayat sadei di gobarhon di do kamu nunga mate hamuna julu hinorhon ni akka pangalosion do dusamuna. Namar lapata dui idota hadirun ni jolma adorang somanada Kristus dohot dung manada ibana di Kristus gabe tarida ma ima takas jolma na baru alani asini rohani di bata. Tentu di baga 10 tahun ditaringo tido ima taringo tu jolma na julu di parngulun ni jolmai na holang siya di bata
alani hisap do alani perdagingon ni portibion mabay jolmay gabi sirima sama jolmay ala holan muru-muru ala holan ala hisap-hisap ala holan parngulun ni hajol maun gabi kusirimasan nama jolmay alay asini rohani di bata jolma nang matihian jolma nang masuk tu gaboli sok ni dosai gabi mangulu muse ima muse na nidok na di baga saturputon ala na di pangulu ni di bata marhiti anak na Jesus Kristus lapatan na ia haluau ni asini rohai dada sedir ni jolmai be alay Asia sini di bata dui jala marhiti Asia sini di bata di pangulu mai marhiti Jesus Kristus jala jolmai di pabakit gabe tarida ma halak naung nikuhan ni toddi jala halak naung malua iro ben nama semen harik nomolo taida di ayat 5 do ayat welwi sian asini roha do dapota kalua jolmai ninna ropani molo hata ni turpu tahun sian asini roha dapota kalua jolmai ala malua hita na nidok na disi ima ala ni holong ni roha ni dibata pabainan ni dibata jala di palua hita menarik doi adong teida diturpukon hata nama lua ido tanama sarikot di pabainan di dibata ima di ayat 5 di ayat 5 didok disi rapon Kristus do di pangulu ibana hita do di ayat onom ai gabe rap di pangulu jala di pangulu ala ni ibana do aya onom bi rap di pabaki tugonggoman banua gicca lapatan ni tulu padohanon ima namar lapatan dui tuna pinatupa ni Jesus Kristus ima taringo tuhaheheon hananaik doha udulna di banua giccang jala ima nuaing na niguaran ni turpu taon asa apostol Paulus patorak kon ulau ni debata marhiti Jesus Kristus naung hehe sian namante nama naik tu surgun jala na huddul di siamun ni debata aman di bano gicang alailas dohot ma nang songoni patorakot tu hitan jabarta di ngolu na saliling nililing na iba ala asini roha doho pakukopon ni Jesus Kristus namangyut dia makadonga sa haporsyaon buasa di patupa di batasa luhu ni tu jolmay haluaw na dapot ni jolmay siyan pabenan di bata marhiti Jesus dada ada hadirion tak manang ala ni burjuta ia soholan asin ni rohana sa bindo taingo ma dada ala ni parniula ni jolmay ia sohola silio-lio ni di batadwi ala naing maberengot tatapa bidang di bagasa turputon ima para si roha do parholong roha do cahuba ala ni asini roha do ala ni habasao do silihul-lihud dui ima napatar teida di bagasa turpukom ala silio-lio ni di batadwi jala takas dui teida hata haluau di sodak kolam martudu-tudu haluau sekamatian alai berengot tamai ima do akasibus sirinya taringot tu status ni jolmai ima hala na ibaru hala naung tubu jala hala na ni siring na diguari ima hala naung mangulu di bagasan toddi apostolipe di patolhas do ansaw nangadong na mamuji diri alay di bagasa turputon asa di bagasan toru ni roha do di hatarida ni haporsyaw nang majako kaluaw syed di batam dua hali do apostol Paulus taringot tu sikap dohot antipasi ni jolmai namanad da taringot tu haluaw di dai ima di ayat wali tamasay tawudi
Di ayat walu dada binahemuna. Datung siap parulau ni. Ala ni pabena dui manang upa ni pabena ni dang ala ni gugutay alay holan tung asin ni roha ni di bata sa bingdui. Ima si leo ni di batado haluo ni. Ala sadong na bui pabena ni colma paluho dirina sa kamatian. Tu sadong du hita na bui paluho dirita si anakka hamaolo kamatian ni. Ala ni madanga dong si dalian na bui mamuji dirina. Alay kuningoto tadosongon na pinasa ni amata reformator Bapak Martin Luther nama dok sola garating. Asa holan asin ni rohan di batana be kita dapat keluaon dana alani pabahinan ni colmai. Marhiti asin ni rohaido berengot tama pakokop ni Jesus di portibion nang tuhi tapi. Alani ma dia mokadawan. Asa tung takas ma berengota. Akahala naung porsia naung majalo hanguluan. Gabi ibaruma. Gabi dapotan ma ima. Perubahan. Dapok ma didirina adong perubahanin. Alani asin ni rohai. Gabi dapotan las ni roha mahita. Edang ditadikot debata hita. Anong nga takas di hita. Na sayo kapon na do pitu di hitam. Asa jakonon na do hitam. Mga leo semangat tu colmai. Asa gabi mulak ima majakon Jesus Kristus. Gabi sumuang manang cita-cita ningoluta dang madili hita jalalang dangarok kita lonong di gabolisok ni duseng. Alay ala nang tumada Jesus gabi adong masemangat di hita lau manoruson akka cita-citata. Akka na terus di bagasa dosa dang adong cita-cita di si dang adong di si namangyahi. Tujuh ulun. Alay halak nang majalo asini rohai sumuang may mana semangat may mana lahu manoruson cita-cita ninguluna. Jala memang ima nanido nitrupukon asa asini rohai do mabe kita adong perubahan di bagasang utada kaya hita putus asa. Gabi sumuang mahita ima adong dihitam dia me gabi bui ma patubu holong ni roha di bagasan nguluta. Holan asini roha sabino na darapot tita jala taingo ma. Ido mabuat kita manada, mengampuni, memaafkan. Jala tatong ala ni asin ni rohai hita dangadong be nabuni. Jala dangadong be di hita imam roha daging. Alay ala ni ido tapeo ma basa-basa asin ni roha naung binahin ni Tuhan Yesus tu hita. Alani ahama takas tapi abot ta ahama na nang tabering di bagasang uluta. Takas mahita makamulati tu di bata. Molo nunga takas ta sadari isi do hita. Adorang suta jalo dupe asini rohi adorang suta jalo dupe Yesus tu hita. Isi do hita. Tabering dora. Adorang so Kriste kita. Buhado hagulapo, buhado hapo goson, buhado nang dihitam. Ima keterbelakang hatam. Dangadong bi alasata. Naik kusomadok maulia tutu di bata. Alay kota sadari dosa luhu. Dia me ikut tapamana do di bagasang uluta. Dada alani habuyotay. Alay asadisima di igil di trupukon. Asini roha ido na pau sato kita siya dosa siya kamatian itu hanguluan. Ala asini roha ido mabuat kita papidahok tu hita ima mangalihon semangat. Jala mangalihon hapor siyaw gabi malu hita gabi parcabar mahita di banu agijang. Ima nuang na marga di hita. Paso-paso na barga ima asini rohain panadaw ni ala nung ngabi
dang di bagasan hamatian ita alai nunga masuk kita nuaeng Tuhan uluan na sora sudan. Namangiu na dohono ni trupukodo tu hita ima asini rohai dang alang-alang alai imaging grace be. Imaging grace di silabatan na ima na sobui tapi kiri na sobui tapake utu-utu ta manade. Asa unang olo hita ima marnida mulak mangadop tungolu na di portibion di ngolu na di bagasa dosa ngolu na mate alai kut tasadari do ima asin ni rohai songon imaging grace di bagasa nguluta naung tajaloi sai marusa hita asa unang beta paloas ima ngolu ni portibion alai kup takasma idota jala hinabalgani asin rohe gabe dapot titama ima ngulu na manotong alani dia makadong asaha porsiam jala unang beadong bedi kita gicang ni roha ido hala na manada asin ni rohe na hala na manada asin ni rohe do magijang ni roha ay mangulu jala malua hitan waeng danga dong alani jasad dang alani hidadingga do alani parangi do alani pabena tung asini rohain di batado paserep saluhu neng paserep maroham makamulati honi molo doh tita di juga bina posona pabuahon asini rohain unang adong syakita tung padauhon akka ulaon para si rohauni unang adong tungoti pe gicang ni roha di hita. Unang adong tung tingkalaku na orang dinggan. Pasere maroham macalo ulaw ni. Molo dipilih pe hita laho mangulahon hapar haladon ulaon abalgaw ni di bata. Laho pajong jo katikuran na taingo ma iko serepita dangalani hamaloni ngoni. Alay tung basa-basa duing. Alay siulonot ta iman. Patupahon akan nadinggan, patupahon hanguluan, patupahon mabuat perubahan. Dada asa diasi hita, dada asa dipuji-puji, alai ala nong desi di batado hita. Tung ulau nadinggan dia penabuy ulota taula homay. Airang marlapata ka Kristo na tay molo somar parbuy ulau nadinggan. Dang marlapata kita nang dipahehe siya nakahamatian ni molo dang adong siya kita ulaw ni. Atong ulaw na dingganido patuduhon holong tatulibata. Ulaw kasi tonganido na taulay na patuduhon na holong rohat tatibana. Kita harus kita menjadi sepadan dengan kasihnya. Kita harus kita menjadi berkat. Kasih Allah yang kita terima menambahkan, menanamkan, melakukan kepada kita iman akan panadauni mangulahon palason rohani debata. Marhitima dia makadong asaha porsiam diajak trupu tom mahita. Dangadong si pangasahono tahape di portibion. Dangado kapit na buhay paluahok kita daholan so asin ni roha ni Kristusi. Ngolu na daw siya debata gabi Roma hamatian. Ngolu na diparhatuban akka hisap do na diparhatuban ni portibion Roma sibulis. Roma hita gabi sirimasan. Gabi sarupa mahita do portibion lam daw mahita siya nibana. Alay tayong mahala naong di bagasa Kristus muba mahajol mon ne. Gabi hamom hajol maon naong nipahe. Hajol maon ne baru may nabuy patuguhon ibana. Dia may dangadong be nabuy pangasahonota. Soholan asini rohani di bata di nguluton. Taingo ma asi-asi dang tartuhor hiteng dangalani gudang ni hepeng te alai asi-asi mabuat kita may tuhay baruon
asa marparange doho marpangalaho. Dia mapangalaho tadi si pangalaho songo pabainan ni Kristus Yesus ma parrohota. Molo didok songo parrohota Yesus ma parrohota atong rap Kristus do hita. Mangula akau lotai marsangap di bata marhiti ulotai jala saluhuk naing asiniro ni bata sa bindo. Dangalani ulotan atong dapat tuduhom may hanak naung dipilit jala hala naung dipitori dibenarkan dipitori markite haluani asinirohai dardabo titama ulaon las niroha atong Roma hita macalo asinirohai asa mangolu hita jala asa dapotan pasu-pasu hita saluhuna ai sian asinirohana do ubain nama lu hita dala kaporsiaon jala dada binahitam alay silehon-lehon ni di batadwi. Amen martangyang mahitang. Mau liate madio ali Tuhan di bata mahiti hatam na bedi na paingot to kami asa tungholan asiniroham do Tuhan na adong di guru nami unang gicang rohanami ala lembur jubah kami Tuhan di bagasan serep ni roha. Amen.